ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله تعالى، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وما قل وكفى خير مما كثر وألهى، وإنما توعدون لآت وما أنتم بمعجزين. ثم أما بعد، أحبتي في الله، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال، وكل عام وأنتم بألف خير. جالوان خيخ إسلاما خطبان تنية أرانتنا متدورين إسيدا خطبا ولدتك أبمتي دقيقة مراسة كف gurra qaamaa dura gurra qalbiitiin na dhaggeeffadha. Milkiin rabbi gabbaruu keessatti jirti. Hayyoon guddoonis rabbuma gabbaruu fi addunyaa tana keessatti dhufne. Gabbartii rabbii hayyoon isiidhaa ammoo isa sodaachuudha. Rasuulli keenya sallallahu alayhi wa alihi wa sallam sahaabota lama collee Abii Dharrii fi Mu'aaz radiyallahu anhumaa gorsa qalama dahabaa saafiidhaan barreeffamuu qabu odoo hin ta'in imimman nama rabbi sodaaturraa bu'een barreeffamuu qabu tokko gorsaniin. Mal jaaliin ittaqillaha haythumaa kunt wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamuha wa khaaliqi nnaasa bikhuluqin hasan. Hadiisni isaa gabaabumat fi sahiihil jaami wa fi silsila. Bakkuma argamte cufa keessatti rabbii kee sodaadhu. Wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamuha. Yeroo badii takka hojjatte jala oofii, hamtuu jala gaarii oofii, gaariin ati hojjatte hamtuu sana akkasirraa hay. Wa khaaliqi nnaasa, ilma namaa waliin jiraadhu bikhuluqin hasan, haala gaariin jiraadhu jeen. Taqwaa jechuun إمام أبي الحسن علي بن أبي طالب رضي الله عنه وأرضاه ربي صداتشو جتشون الخوف من الجليل والأمل بالتنزيل والقناعة بالقليل والاستئداد ليوم الرهيل. أمانات أفسند نيسا ضعيفة قروا جتشون جتشلوغاتي إسا قدوات سنرى صداتشو داجي ربي صداتشو جتشون والأمل بالتنزيل. أمس وان بوئتي والنبوئ وحي لما بيخي قرآن قفامتي قرآن في حديث صحيحتي وججودا والقناعة بالقليل وانا أركت أمن فتشودا ربي صداتشو ججون والاستئداد ليوم الرهيل وياتك نشوفاتو كنيان كركر فيتو جالدو فيتو جبي الدنيا تنقلت كسنة ديمون واهين أولي guyyaa saniif qophaa'uudhaa jee warra du'e rabbi rahmataa haa godhuuf nuti warra jiru ammoo rabbi khaatimaa teenya nu haa tolchu. Milkii guddoon sodaa rabbii qabaachuudha. Eegana mal nama gooti sodaa rabbii qabaachuun atii fi isa jidduu nagaya. Ati isa harkannaan waa hunda harkatte, isa dhabnaan waa hunda dhabdee beek. Eegana lubbuu tee waliin nagaya ta'uu yoo feete ammoo yeroo badiin argamte mara gama rabbii deebi'uudha. Wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamuha jala oofii jeeba. Wa atbi'i sayyi'ata hamtuu jala oofii gaarii sana hamtuu akkasirraa haytu. Nama isin arrabsu kana qalbii dhaabbadhu laaliiniin sin jaabar isaaf deebisii dura. والله الذي لا إله غيره لبو إساول النغي من قبني نمني لبو إساول النغي قبو ما تهدون مع الرسول أو ما تهدون قبل سبيل الطبيعي وبرتب عن إساول النغي هذا لبو تيوني يرو لبو تيوني النغي قبدي مصيبا قدوان بوبغا قدو سنواني نفق أمو ديني وجدتو وجنة توبا ديني يروسن نغي إنما نماما النغي أكجراتو ملجي بوطان جيتولي صلى الله عليه وآله وسلم وخالق الناس بخلق حسن إنما نماولي أنا قاري أو جراتو علامة ابن القيم
صديق أبدي أحبتي في الله العلم والآنات والهرد وانت قررت نمني أبسقه أمن ليسا والربين جئن ندقيا أبسني سوانو مسديبا والربين قد جئن رتي أبسو بدي إنهن أجتنا جئن را أبسو قدر ربي رتي أبسو دا كان أمو الإفا حرام وانجا أمر راهوتي فمود nama hamachuu nama walit diruu ragaa cubbuu bahu horii namaa saamu haram lakkoyneeti dhumtiibo haram irraa tiifamu tasadaffaadhaa ashajaa'a jayna ta'u jayna jechuun gulbatanyaa ganda keessatti mallaqa namarraa fudhatuu miti bar no jayna jechuun bakka dallane biratti nama aara isaa liqimsu fi sayyihayn min hadithi abi hurayrata radiyallahu anhu أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال ليس الشديد بالسرعة إنما الشديد الذي يملك نفسه عند الغضب وصدق رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم ليس الشديد جبان ما واهنتان جيبر بالسرعة ولا سودان نمخ في بچي سودان جبان ماتي إني توكو إنجامو إنما الشديد جبان ما جتون الذي إسا يملك نفسه لبو إسا قبو دندوسني عند الغضب بك دلنسو بربت نمنس دلنسيسي آرغي سلك إمستيك الجتون أتدير أدون تهم متا ديرات سنجابر كان عمو على عدل حقه الجتشورة وكذلك جعلناكم أمة وسطا جد جريسته وسنا هندبرين أمس إبادة ربي خيستهم قبابتين جد جريسته آرارتو ربي دافاتاتو قربار فنسا إسا قدفته مسجد دوفه دقالت غازين مسجد دوبت وانتو جروني ويتا هم مسجد حسين بر أيني إسا تتي حجدو برونتا إسا نورمال مرتب فبوليسو جد جريسته حربي أمة منافقة في كافرة في مشرك تودا ilman jaldeesaati fi ilman booyye isaanit dagaala kaasuu dhiiste ati ulamaa'ii islaamaatii fi daa'ii islaama irratti dagaala kaasuun maalu tunsibaa khawaarijaatiin sin jaabar wal iyaadu billah ana wal qixa hojjechuun obboleeso wanni gadee ja'amte amalli fokkotaan cufninis roga afur qabaatinaa qabadhu qarrinfooteeti تدرى مالي الجهل فلمدا الظلم تصدفادا الشهوة فأفرفادا الغضب أفرن درا جرى أفرن خناتو فوكس على غاريك أباچون وأفر الردمتين إسننجي جالو وانقيا كإسلاما الصبر والعفة والشجاعة والعدل اللي قديتس رغني إساء أفري الجهل واللالمة كان والظلم ميداد تصدفادا والشهوة فدي لبو جل دينو فأفرفادا والغضب دلن سودا ولا لمن زمنك الرقيدا ونو تكتاك رغادا خابوب بليسو أبو تكتاك رفنانيني جولين تيني بدوي نو عملا خين فكتا خغند خيسك قبنو تكتاك رفته بالغ الدنيا نغوتي بر دورانيس غند خيسك بالغيدا duranis akidan isa akkanuma turte fasida ori arkannan ango arkannan di abadan gafa miskinatis akkasuma turobboleso ori arkannan dirre isa basti aljahl wallalumma unno tilali nama ati harka doytuf o billahi alayk la takun imma namuma iye lallabe cufafu ati harka doyta واو حكيم الصنبو الرخط وأجائبا واللي سابر لك ما شاء الله والله واللي أجائبا مالك النغل تان الظلم ميتادا حافظ ابن حجر طيب الله فراه ظلمي جتشن وانتك بك إسين همال لخايو جتشودا akka hikmaa jechuun waan takka bakka isin maltu haayuudhaaf yeroo isi akkaataa isitti kun ammoo bakka isii malee bakka arja
namni zaalimni masgiida ofii cinaa dhaabbachuun nama haqa dalaguu bar mana farshatti jeyna siidaa ammoo inni zaalimaa bar bakka gammaduu qabutti ni dallana bakka dallanuu qabutti ni gammada bakka obsuu qabutti ni aara bakka aaruu qabutti ammoo onnootii obsa qaba hikmaan nama gorsaagaa shirkii taatu sinja hikmaa maaliiti obboleessu taana ammoo amalli gadheen ashahwa fadhii lubbuuti shahwaan waanuma lama sadaffaan isiif hin jirtu fitnatu shahwa fitnatu shubuhaat boodarrattin isinii himu ta afuraffaadha alghadab dallansu mana meeqa waan diige ustaadoota keessanii fi sheekootii teessaniif hin dhiisa waan tana cufaatuu ciranii isinii haayiman dallanuun dhukkuba hamaa ammanuu keessatti jirtu gaafa tokko jaarsaa fi jaartiidha arrabaa fi ilkeenuu wal dhoyti bar ni aarsiteen ati soggumeeqa jaartii ta'e aarsite obboleesso waanuma jiru seeqiiti dabare innaa waan nama jaartii qabuuf an dhiira yoo taate waan lamaan siidhaama maali wanni lameen san arjummaa irra dabaru rabbiin callaa gizee siqqane irratti arjoome obboleesso jaartii ta'eeti mokam waan kaan ammoo alsammaawummee je'inii sin jaabar qaceeltuu tajachuutu bar yeroo gari nahiikii sin jirti niitaaniitu wareeti yoo aare ammuma sadi siika ja'an no in dhageenyee jeyaa ijoollee xixiqqoon mana jiraa bar isaanii miidhamaa maal ta'a arjumma alsammaawummee ja'an daawun an hin dhageenye arraan tan waa sadiin isiniidhaa mela yoo yaadatte sodaa rabbii dilii hojjenne jala khayrii oofu eeganaa amala gaarii amalli gaariin waa afur qabdii nuuf hime amalli gadheenis waa afur qabdii nuuf hime yaa dardara islaamaa yaa masgiida ganda gabbataa ja'amtaniimi masgiidi nuuri maqaan isaa akkasimi lubbuu teessan dura lubbuu tiyyaafillee gorsa kanaan dhaama fitnaadhaaf labbaa hin galinaa fitnaan bakka lama qoodamtii sadaffaan isiif hin jiru fitnatu shahwa fitnatu shubha amantaa teenyarraa yoo fagaanne bahara fitnatu shahwaa keessa seenna aangoo jaalachuu shamara haraamin jaalachuu hunnooti farshoo amman tana maqaabiraati aboo bar bishaan ruuheeti malee farshoo mitii sin jaabarin agarre dhalaa haraamin naanneessu heddumminni isii lakkaawamtee hin dhumtu aya aboo yaa hakiim abuu muhammad eega kana jette boo nuti amantaa teenyarraa hin fagaannu ni baranna boo masgiida keessaas darsiin ni jirti ufnee umdatul ahkaam riyaadu saalihiin aqiidatu tahawiyya usulu thalatha buluugul maraam waa ni qaraana aya kaaboo rabbi sirraa haa jaalatu akka sahaabotatti yoo nuuf hin galle ammoo fitnatu shubhaa keessa seennaa fitnatu shubhaan akka muslimni takka hin taane ta'amman tana nu goote isi rasuulli rabbii sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama hadiitha silsilaa keessa dhufe sahaabota heddurraa dhufe acha keessaa ta mu'aawiyaa qofa isinii haafu radiyallahu anhu tuuti bar akkaataa itti qoodamtu himeeti tuuti islaamaa bakka 73 qoodamti 72 warra ibiddaati takka qofaatu warra jannataati jedhe gootaan dhiirtoolee sallallahu alayhi wa alihi wa sallam tuni qoodamaa jechuu miti bar wahyiidha nutti himan beeksisa akkana taati malee qoodamaa hin jenne yoo amman tana laalte kaawunnoo ta amma adda gargar nu baastee akka takkan taane humnata nu dhorkite fitnatu shubha amma musliimoonni tiktaak irratti agaranii jara qur'aaniyyuun ja'amuutu dhufe dajjaaliyyuuni malee qur'aaniyyuuni mitiin sin jaabar qur'aanni hadiisatti akkana amanne si godhu eessaa dhufe kun nabi muhammad irratti sallallahu alayhi wa alihi wa sallam bu'e akkanaa miti namni waan jilba isaa ulamaa itti maxxansuu dhabee jecha bar akkanatti hongoynee biyyinu jee bar shamarittiin takka bar abdillahi ibni mas'uuditti dhufte radiyallahu anhu wa arbaa nyaara nama haddatu na'alatni rabbii irratti bu'ee jiraa je maal jettan shamarittiin tun
قرآن فاتيرا أما سورة الناس قرأ إن أقرأ قرآن خيستك أو شكوتي أسجرت قرآن خيستك نيارة تمرت ربنا أباري بكتجون عباسو ندندسني بستا يا غني بستني أتيو إيسا دين دور أدي غرينا غاو رسول ربي صلى الله عليه وآله وسلم وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا من جنة قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله إن جنة يرو أكنا جاءون ورق الرق متى جباتون تانغا إسينسا نعم لكي جتين يا أبي عبد الرحمن عليه من الله الرضوان والردو حديث دي جرى خوارجات إسنين جابر قرآن غيثت دي odoo jaartii qabuu gurbaan takka shamarittiinis odoo jaartii qabdu yoo zinaa hojjatte waliyyadu billah ragaa afur odoo hin dogoggorre jecha isaanii yoo hin rabbahan asii gada awwaalamanii dhagaadhaan cafaqamanii du'uu qaban yoo kaanuu ifumaa funnoote akka faamidiyyaa dhuftee yaa ergamaa rabbii xahhirnii na qulqulleessii jetteen qulqullaa'uun dhagaa deebii nu cufaaf beeka gurbaa sanis nu cufaaf beeka farshoo dhugeemee شروف كيف الداجين يا إرجع ربي فرشون دويني قربان مراتا دا مراتا ميت لغان أفقامي دوئي مندون والردورة حديثة دي خوارجة إيغانا مس على الخفين سنددن قرآن خيسا نعمين جرتو حديثة خيسا جرتخا بيا خيسا تسعى دي دمي أفر يوب مغالا أتي الرجرتو رابا كبيرات إيتي أمو قياسة دي دورة والرد دي خوارجة جري عثمان بن عفان عليه من الله الرضوان حج سنسن قاتلهم الله هكر رجعني أجي سنيبر وربي صداتو دلچ أمتا سدتم دبري تائي أدو قرآن قرأ جروتي بر كنانة بن بشر عليه من الله اللعنة سيني قرآن بر زبط آدان دوي دقري إبسدي في جهاتم نانوادي دي قدود إسات الرتب أبو ربي فين بهاجتي قرآن زبط آدان دويته صاحب تجبر غادمو أبلي إسدر على غافاقي أبي إسوراني إني نسبو في حركي ساقو في الرادر الحمد لله أمنتم سورة المفصلة ختم ديجين إيغانا جارتين إسانا إلان رضي الله عنها يرو اتسان إسيل هركيسي قبائل الرامور يرو غرقل تفيدو مال تطاعة إسي أكنا قد سيجي أبو نمني ربي الأفبه قرآن زبطان أنها أبو نمني ربي الأفبه صاحب تجبر خاتمو ور ملايكان إراكان فتو إسان درتاد دي ربي الدنيا يو أمنتان إسلاما نوغلوبات ورب الكعبة ني أجستامتي ني أجستان سنجافة ما ليا دجال انجرو والله الأبوت ني إيزي بريزي دان سنجافة ني أجستامك ربيتين خانات تهجراني أما والله إسن سي إني في بي بي سي فاكس ما تشوفيش أمنتا إسلامات الرايو فغاني بحر فتنة الشهوة قيسسين يو أمنتا إسلاما برني أكا صحابوتت عليهم من الله الرضوان يو نوبين قل أمو فتنة الشبهة قيسسين فتنة الشبهة فتنة الشهوة درن همتودا مال ابن بيتا غربان زنا قد والإياذ بالله فرشو خلوغي حرام تو إسيني بيخا فإناتي جل ديميتي مليجا غربان كان أمو لك إتنجراج إيوان يادو في بر فتنة داف لبا ينغلنا أبدا سنجابر زمن خين إدوم من إسي في أمس سوشال ميديا إرهدون خين فيدمو ملي وان إسين تاتيو نوفين غلين سنجابر واحد دجرة كتاب فقه عند سوشال ميديا خجو او انجليفا بيتي PDF فيدان أستاذ آدم حسين أبو بخاري رتي حفظه الله ورعاه إسني في نرجع إرا داولور غوردا PDF فيدان دبسان يو سيغلي أجندا أبام فتل اللبيداف جلن ديمتون سنجابر
يوهم بين أمو شوفوا مجلياتا كليك بيت جتشو مال جتشو إن بيتوات بيخاتي بر انت لقلا تمبليني الرتشي قد أتي ديت ايتو مقلا تنالا لجتة جليو بوتا دوبين دوبي برات إني أمو فيو تك إساب لك كويتي جرتها يو غند أمريكاتي في أوروبا غند عربا إيس يابو جبوتو متنا يو جراتيو نتيو VPN ولينغوني مستوكيا نباتي مالي أجتي أدو إنفيني مستوكيا باتي مستوكيا سنيفيس چلا أركتا أتي غوا دوفي إتغتي سيفيس إني چلا أركتا رج بيت جانين si arsuudhaaf purposely waan godhamtuutu jira. Purposely si arsuudhaaf qullaa footoo si gadhiisti. Hayaati Oromoodhaami hin qabdu isin safuu gaafa duraaniitu maal dubbatu. Hayaa ishima hin qabdu wanni dhufte kanaan fammasuu fi harkatte nammee qaba har darsaa dabbuu qafee mas gootan boo. Awoon ittiin jiru tana daawun hin jaawoon. Wannan agartuu ajandaa keessatti ubbaleessu. Malif ana amna 27 amat didami torba miti khan sila didami torba barati jababar kuda sagal fada bar unamma kuda sagali kuda shanto rabbi bewa no rage si arse bar cloud chaser rijira attention hubanno fadudaf sahibumma agartu sahibumma fakin sinjabar billahi alaikum meta ila lime Odo mana buna wajjita wajjurtu nam torba cufninu mobile isaatin heewasama nee saahibota keessani baasa wajawa abo rakkootu namudatee ji'in wallahi si isanii deemanii sinja abarjaan isaaniitu habibi sinja habibi khijiba funyaanin nahaabatu habibin akkasi khijiba bar meelan kana jee jilsatul istiraahaa ta'u gurbaa tokko gurraacha biyya Ameerikaa keessatti kubbaa isaanii taphata NFL jaaniin National Football League jetti. Fireendii qaba gaa wal iyaadu billaa isaan biraan waaska aadi. Muciyyoo xiqqoo takka taphaatii torbaa qabdi waliif hin galle shugguxii nyaachiseeti ahbaabii fillaa ajjeesen. Ifiif makiinaa isaa kaaseetiti deeme bakka isaan leenjiitti godhan. Trainingitti godhan yeroo dhaqu aboo coachin isaa maal akka dhiisi qajaani nam lama jala deeman qabee if dhawee if ajjeesi kubbaa gurbaa isa waliin taphatu gaafatan gaazexoonni anaa fi inni jeebar laakariin keenya bakka huccuu ta'e baaga kee hayyattu wal cinaadha rakkoo tana keessa jiraa an quban qabuudi. Seenaan tun amata 14 dura taate 2012 gaafa san Facebookiin imeeliidhaan malee hin taate. Awoo amman tanoo waan meeqaatu dhufe. Akkanuma seenneen sin jaabar jammaata hin baynu saahiba afar saahib mush saahiba waan akkanaa godhuun qabnu. Akkamit jirtaa yoo sin jee akkamit jirtaa takjibaati dhugaati mitiin sin jaabar awoo ballama haasennu sin jaabar awoo mana rabbii keessa jirraami aboo har'a guyyaan jumaataami isaa baasennu eegasii mu'mintootaaf haasennu yeroo arraawulii nama tokko akkamit jirta jedhee gaafadhu dhugummaaniin gaafadha malee takjibaa san boo afaaniin akkuma jenna akkamii hin je'iniin sin jaabar awoo takka je'uu siif boo rabbumaatu jira intalaatu geelee isiitiin how are you jettiin I'm fine jettiin nagayumattiin jira fayyaadha jettiin intalti taan maal jettiin ni beeta I'm really asking dhugumatti arrasi gaafachuu kiyyaa akkamit jirta jennaan warabbil ka'aba booyumatti gadhiisti intalti rakkoo keessa turte nooti tana keessa jiruun akkanaa jiraachuutti hin jirtu Oromoo rabbuma jira dhugaa hima waan sodaa keessaniif hin usubeetee isin rashaneetumaan deema masgiidaan quxuwaatti godhuus nin qaba obboleessu. Fitnaadhaaf abadan labbaa hin galina. Anis kaniin dubban isinlee wala dhaggeeffate warra dalagatu rabbi nu haa godhu. Aboo fitnaa dhokottee bita mul'atte cufarraa rabbi na jaanu haa baasu. Dardara islaamaa rabbi isin haa milkeessu. Shamara islaamaa cufa rabbi isin haa milkeessu. Haadhaa fi abbaan keessa yoo jiruudhaan jiraatan rabbiin umrii dheertuu barakaa qabdu fayyaa mi'ootuu waliin haa kennuuf. Tokkoon isaanii yookaan lamaanuu yoo isin raadduudhaan rabbi rahmataa godhuuf
قبر ثاني شف جنة أقول قلمي ثاني اللي ينتهي أقل ميسو كتاب ثاني ورا مرقافر تربي ثاني أقول isi warra isaaniif aamin jedhamu umrii dheertuu barakaa qabdu dalagaa gaarii walii rabbi isiniif hafan aboo jecha maayyee keessanii laa ilaaha illallah muhammadur rasulullah rabbi isin haagu tuubu ila allahi wastaghfiruh alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lil muttaqin wala udwana illa alal zalimin wa ashhadu an la ilaha illa allah ilahul awwalin wal akhirin wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana muhammadan abdullahi wa rasuluhu an-nabiyul amin ba'athahu allah bil huda wal yaqin liyunzira man kana hayyan wa yahiqqa al qawlu ala al kafirin اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى إخوانه الأنبياء والمرسلين وآل كل وصحب كل أجمعين وأحسن الله ختامي وختامكم وختام المسلمين وأشر الجميع تحت لواء سيد المرسلين أما بعد أيها المسلمون عباد الله فاتقوا الله حق تقاته وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون أحبابي في الله غرسخان لبوتي سندر اللي خني لبوتي يفدام صلاة الرتها جبانو أما دكوبا قدوا هركان نقبو irreheddu dardara salatan aw rabbi sodaadhuuti irreheddu dardara yoo laalte salata jum'aati fi jama'aatirra injiranin sinja qara masjidatun beekan salata adara hafidu ala salawati was salati al wusta wa qumu lillahi qanitin ya motin guddan jalla jalalu salatawwan irrat salata shanan irrat lubbawan taysanti bada was salati خيساو صلاة الوسطى يجون الفضلى التوتا تسن إسيسن صلاة أسريتي إسيسن تيفدا وقوموا لله الله كان تبدا كانتين على الجتنين تبدا إن بين الرجل وبين الشرك والكفر ترك الصلاة رسول صلى الله عليه وآله وسلم حديث زي إمام مسلم وديس طيب الله ثراه جابر بن عبد الله الأنصاري رضي الله عنهما جدو قرباتي في جدو كفريتي في شركي لا صلاة ملكسو تجرا صلاة لكسنان غندلمان سنسيجي سنسيجي الصلاة وما ملكت أيمانكم وسيار رسول صلى الله عليه وآله وسلم فما يتدمنا هيا صلاة غنا أدرا هيا صلاة غيسن تيفدا أمس وانا هركوان غيسنين هنطرفتن إسان سنستيفدا دليدو جتو سانيت وجي تكيو خنيتيف يو هجين سني اتي ألفاتي غرغاريني جتو جرغوتان تيرتولي صلى الله عليه وآله وسلم يا دردر إسلاما صلاة أدرا لبوتي سندرة تياف خنين دامو للغي وموتين قدان جو جل جلاله فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون إسانوان صلاة لغا جهنم ويلي تجراجين ورد عبون جنبت ورد صلاة جين إنو إسا الذين هم إسانوان سنو عن صلاتهم صلاة إساني درا ورد غتو تهيجيبت صلاة هنديس نبر مغربة دقيقة شن أذانو داف يرو هفتو يرو سنخيدي صلاة جرجرة صلاة بالله عليك خصلاة إساء قوتن لك سنفا أكم يوغا آياتنا يوتكم إردابن الذين هم في صلاته من جنة يو أكس جئ أمو نتفاتو على كم نسين جابرو ورّا صلاة إساني تراجع ماله ورّا صلاة إساني خيست دغتو إنجن ودو صلاة سلانو قلبين تنيا بكمي قديتيبو أو بالله عليك يرم صلاة هيدا النور أمومون نتدفتبر رسول صلى الله عليه وآله وسلم أمومو التفاوض إسيتا نرى دبتبر فليكظم ما استطاع أمدن داودي إسي هاتو وجيبر يو أمومون ستي دفتياتي صلاة جرو ساتي سراغي اتنبنين كابين بيك إنسينو بليسو أو جابر غري جوغوتا نلالتا انو قدوا خنا أري غفاس إيش حديث رياض الصالحين غيث جرو حديث بكا براجر سيد غنا جلق أبر راقزي كتابة ايقلتو غيث جرابر فليكظم ما استطاع من الشيطان جاء روايان إمام البخاري طيب الله ثراه حتفنان أمو رب الرأي يرو حتفت نشاط سيغني أمومون أمو دتبي سأنسن دلقر زهري يرو رفت أسري يوتكو هرّي برفتيقات
yeroo salaata subi dhoowwin salaata adaraa ahbaabii fillah eegana gorsituun tamaayyiiti hunnuti inshaallahu ta'ala isinitti hin dheeressu aboo dalagaa halal haa carraaqqannuun isiniin jaa dalagaa halal carraaqqachuun dhiira odoo hin tahin mataa dhiiraa isin gootii oo guyyaa jum'ataa bar suuratul jum'aa keessatti bar فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله جيبا يرو صلاة راوتا فجاء دجي تنخيسا قولنا أرلاها ترى برباد داجي باجاج قبل خط جمعة صلاتي لاكنا خينيات دوتي قبهن ورب الكعب وان تربان دلين قويا جمعة دلين أنا أقول لك أفان قوتو قروا آية ربي لغنسو قبضها قيساو درسا دردروتا أكا غياتف شيخ يو تاتس والله هاسوني خي غتيك أبا يو نمج الرق أتوتات يو خان أمو غرسا نما غرسيتو هاسوا غتي تلالا أستاذ تقوتو توتو ناداميان غياسا كوسموتيك سيتي قوتا كابدي أنا في أبليتين تي يتوجه غرغروتو وان خياسو في متيان Askeessaas yoo dhaggeeffatte amma waanuma lama aboo waan isaa nuu himee jettee aaru yeroo san gurra istiitiin na dhaggeeffatte namni sirra laalu hin jiru miskiina hojii haasawwan qabu yookaan ammoo oo hakiima sanirraa muuxannoon fadhaa lachuutu naan hin geenyaan yoo taates. Dhibeetanii haasawwa kana. Adda haasawwa lagaarree Itoophiyaa naa godhaa warabbii jiraate. Ustaadni dalee daa'ii naan jedhe. كوسموتكسي تكك أمنانجي والله شيخة تكوتو تجراجي نبيراجي يرو غرسو غدو ما يرتي أميدان أكا إسا غرغارو هبو نوهما يرو مهادرة إسا يامن حواسين فدونا أو ربي جئي تميد أبدوخا من برخا نقباد أبدتي ونين أمان تنا إسنيهم أكلمتاتو آية ربي تكيشا خير راسين خنين حديثا أكا أغرتو غباب في سيل الجامع وفي السلسلة يو إمام مسلم تي إمام مسلم يو إمام البخاري تي إمام البخاري صحابة دو سينا دوغاتي جوجل ولا شات جي بي تي ولا جيميني أبا في تغافت نخجل سيسي إيرا يو سنجان آية غابو أو ديمو نتيو خني الله نخد أتا يو سنجاني هاسا ربي نمني سيجت دون نمان قام بجيس دردرة أبقى منتاني أما لباتشو منتاني شوفيرك أترمتين ما دلقو باجاج فورس منتاني أتي إيرا أدونتين متا إيرات سنجابر غرباتك كاتو في رسولة صلى الله عليه وآله وسلم يا إرقما الله جنبر دلني إلى أمل إذا أملته أحبني الله وأحبني الناس غره جيتك كرت نكجيلشا يوم وجيسا هجد الله أن اتنجالته أما علمنا ما اتنجالته جنان قال صلى الله عليه وآله وسلم إذا هذا بالدنيا يحبك الله الدنيا تنخيست خجلاتك كدو الله سجالتا إذا هذا فيما عند الناس ونهر كنا ما خيس جرور خجلاتك كدو علمنا ما سجالتا أبو والرجال التربيتي بتمؤمن توتا إسان السبت ربي سناتاج الدنيا عند لغتين جتشو ميت خجلاتك كاچون وانا حركة خيجرور وانا حركة ربي جرو خيستي أبديك واتشو جتشو لو تتوكلون على الله حق توكله لرزقكم كما يرزق الطير تغدو خماسا وتعود بطاناجي ودو أغان اسم ربي الرتي إركتني الله رزقي اسني فيهرا أكشم برو فيروت غنما يرو مناباتو حالا بيلوتو تاتم باتي يرو ديبتو قفتي باتي غرو وانا ماجر بكتك كنتينيخا الرانتنا وجراتك سيفيتي نيتي نيام نجتشو واننجر بوروس ديبيف خامبراس ديبي نكي والله الذي لا إله غيره وجيئت دسي إجاسي تاتو ربي سيباس أبو دردر إسلاما شفاتو وجيها لان ربي سنيفا باس سموتي سنبيكم سان ربي سنيفا قوت قلبي تيسن إيمانا ربي سنيفا قوت آما قيسن فيادان سنيفا قوت إيشا قيسن رزقي حلال بلو دان ربي سنيفا قوت اللهم عز الإسلام والمسلمين
وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين واحمل الإسلام في كل مكان يا رب العالمين. اللهم بك نستنصر فانصرنا وإليك نلجأ فلا تردنا خائبين. اللهم كن لعبادك المستضعفين المسلمين في كل مكان اللهم أيدهم بتأييدك. اللهم كن لهم عونا ونصيرا. اللهم ادفع الظالمين بالظالمين ونجنا من بينهم سالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى جميع المرسلين وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.